Governu liuhusi Ministériu Agrikultura no Peska haruka tan joven na'in 50 ba Israel hodi bá aprende kona-ba akait nian, tantu iha teoria no prátika. Ministru Agrikultura no Peska, Marcos da Cruz, informa asuntu ne'e liuhusi serimónia entrega simbolikamente dokumentu ne'ebé realiza iha salaun enkontru ministériu nian, kinta-feira, loron 31 fulan Agostu tinan ne'e. Nia informa, tinan ne'e governu sei haruka tan estudante hamutuk 50 ba nasaun Israel hodi aprende no estuda kona-ba teoria no mós prátika formasaun akait Israel nian, no estudante sira-ne'e sei hela iha Israel durante fulan 11 to'o remata. Governante ne'e haktuir, programa ida-ne'e la'ós foin hahú, maibé hahú kedas iha kintu governu nia programa iha tinan 2015 liubá. Haruka estudante na'in 50 ba períodu ida-ne'e. Sira atu bá Israel, atu bá aprende, estuda, iha teoria no mós iha prátika, iha instituisaun formasaun ninian ida bolu naran ICAT, iha Israel. Sira bá hela iha ne'ebá durante fulan 11. Ne'ebé ida-ne'e ba ema na'in 50. I programa ida-ne'e la'ós foin mak komesa, maibé komesa kedas iha kintu governu, iha 2015 nian. Iha momentu ne'ebá iha embaixadora Israel mai, ita ko'alia, ne'e mak ita komesa kedas iha tempu ne'ebá. I to'o 2022 ne'e ita iha ona graduantes ne'e 397. Ne'e duni se aumenta tan ho 50 pessoas ne'e, bainhira sira fila mai, iha tinan oin, ita bele iha ona 447 pessoas. I sira bainhira sira mai, ita sei buka atu apoia sira atu dezenvolve setór agrikultura, liuliu aplika matenek ne'ebé sira hetan iha Israel. Tanba ita hatene Israel ne'e nasaun ida ne'ebé ke ki'ik no nasaun ne'ebé ke dezertu, maibé sira fila rai dezertu ne'e sai ba rai ne'ebé produtivu, rai ne'ebé prodús barak, ne'e duni agora sira sai esportadór ba produtu agríkola barak. Ne'e duni ita haruka ita-nia joven sira-ne'e para bá aprende, hodi sira mai aplika fali iha ita-nia rain. Ne'e maka ohin ita hasoru malu iha ne'e, atu haruka tan sira na'in 50 ba. No estudante sira ne'ebé uluk bá ona iha Israel, governu sei buka sira hodi reforsa kontribui ba dezenvolvimentu iha setór agrikultura, liuliu aumenta produsaun, tuir saida mak sira aprende ona iha Israel. Estudante Martino Soares sente orgullu tanba bele hetan oportunidade hodi eleva ninia koñesimentu iha área agrikultura nian iha nasaun Israel. Ba ha'u sente orgullu no priviléjiu tebes ba oportunidade ne'e, tanba bele hetan oportunidade ne'e hodi bá eleva liután ha'u-nia koñesimentu, liuliu ba estudante 50 ne'ebé mak bele hetan oportunidade ne'e hodi hasa'e liután koñesimentu liuliu iha área agrikultura. Enkuantu estudante na'in 50 ne'e sei arranka ba Israel iha sábadu loron 2 fulan Setembru, tinan 2023. Reportajen Melania Conceição, Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.